يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Лакхаволча Дала Къуръан чу вайга амар деш, вайна хьехам беш йоах: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ва нах, ва адамаш, оаш Ӏибадат де шоаш кхелла, шоаш доал деш волаш волча АллахӀа Ӏибадат де. Иштта АллахӀ ва из шул хьалха дӀабахараш хьакхелла хинна вола, иштта дийна шо хьакхелла хинна волаш вола Даьла ва из. لعلكم تتقون, шо цу АллахӀах кхераргдолаш, иштта Ӏибадат де цунна. Ӏибадат де яхар, из АллахӀ цаӀ ве аьнна маӀан да цун, йоах ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهما. Лакхаволча Дала ше цаӀ вар, шийна Ӏибадат дар бахьан долаш хьакхеллад деррига халкъ. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, йоах лакхаволча Дала. Аз хьакхелла ма дац шоана адамаш а, жинаш а, сайна цар Ӏибадат дергдолаш мара. أي ليوحدون, со цар цаӀ варгволаш мара аьнна маӀан да цун, йоах ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهما. Иштта доккха да тавхьид яхаш долаш дола хӀама. АллахӀ цаӀ вар яхаш долаш дола хӀама, из керттера бусалба саго Ӏомаде дезаш дола хӀама да из. Даьла цаӀ вар, ат-тавхьид, из бусалба дина бовхамех керттера бух ба из. ХӀана аьлча Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хьатӀабаьхка наха аьлча: يا رسول الله, фуд из ислам, аьнна аьлча, أن تعبد الله ولا تشرك به شيئا, АллахӀа Ӏа Ӏибадат дар да хьона, цунца ширк ца дар да хьона, وتقيم الصلاة, Ӏа ламаз дар да хьона, аьнна, иштта дӀахо долаш дола ислам белхаш белгалдаьхар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цо хьагучадоаккх тавхьид яхар, Даьла цаӀ вар яхар мел доккха хӀама да, мел чӀоагӀа бусалба саго теркае езаш хӀама из да, мел чӀоагӀа бусалба динагахьа эггара керттера боагӀа хинна латташ, дӀахо мел долаш дола дин цу тӀа ӀотӀадийгӀа латташ из хӀама да хьагучадоаккх цу белхо. Из тавхьид яхаш долаш дола хӀама лакхаволча Дала ше мел долаш дола хӀамал хьалхадаьккха хиларах да, Дала Къуръан чу аьнна долаш дола цхьаькха дош: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا, йоах лакхаволча Дала. Хьал оаш АллахӀа Ӏибадат делаш, из АллахӀ цаӀ велаш, цунца ширк ма делаш, йоах лакхаволча Дала. Цох новкъост ма йотталаш, йоах. Цул тӀехьагӀа хьоахаду, даьца-наьнаца дика хилар хьоахаду, гаргарча нахаца дика хилар хьоахаду, мискача нахаца дика хилар хьоахаду, бошца дика хилар хьоахаду, хӀана аьлча Даьла хьакъ да тавхьид. Эггара Даьлаца дика хила веза хьо. АллахӀаца дика гӀулакх лаца деза Ӏа, АллахӀаца хоза гӀулакх лаца деза Ӏа, тӀаккха мара дац адамий гӀулакх. Лакхаволча Дала укх аятага эггара хьалха ший хьакъ хьалхадоаккх. ХӀана аьлча Лукъманул Хьакима ший воӀага васкет цо деча хана Къуръан чу Дала из хьоахадеча метте йоах: يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ХӀай са кӀаьнк, йоах цо. ХӀай са кӀаьнк, Ӏа АллахӀа новкъост ма тохалахь, АллахӀаца ширк ма делахь, из ширк боккъала доккха зулам да хьона из, йоах. Зулам да хьона, йоах, ширк. Наха зулам хетац ширках. Адамий хьаькъалаш, тахан бусалба хьаькъалаш мишта да хьона аьлча, ширк яхаш долаш дола хӀама, валлахӀи, шиш бац цар цох, цхьа дош хетац царна, ширк аьнна аьлча, валлахӀи, дийна цох цхьа доккха хӀама хеташ бац нах. Цу ширка чувига йиш йолаш дола хӀама а, иштта на пропасти лелаш ба-кх нах дийна, ширк хила йиш йолаш дола хӀама а, ширк долча хӀама а, валлахӀи, сагот боацаш. А дӀахо долаш дола хӀама доккха хӀама хет царна. А лакхаволча Дала Къуръан чу йоах: إن الشرك لظلم عظيم. Доккха зулам да хьона, йоах, ширк. ХӀана аьлча зулам яхар фу яхар да аьнна аьлча, Ӏарбий меттага долча, Къуръанга долча, зулам яхар ца доагӀача метте доагӀачара хьа а даьккха, Ӏа хӀама Ӏодиллар да из хьал. Цхьаннена доагӀаш дола хӀама хьа а даьккха, масала, цхьа хьанехка доагӀаш долаш дола хӀама, Цунгара хьа а даьккха из, е цунна дӀа ца кхоачийташ из, кхыча наӀа дӀахьожадар, е кхыча наӀа из дӀадалар. Цох оал зулм аьле. То есть, وضع شيء في غير موضعه. Ца доагӀача метте хӀама Ӏодалар да-кх из. Из бахьан долаш доккха зулм да хьона, йоах лакха волча Дала, ширк яхар. ХӀана? ХӀана аьлча, АллахӀа доагӀаш долаш дола Ӏибадат, АллахӀа хьакъ, хье мо цу АллахӀа хьакхеллача кхоллама Ӏа дӀаделча, АллахӀа доагӀача метте Ӏа из кхычунна дӀахьожадича, цох хьахулаш да из зулм. Из бахьан долаш йоах лакха волча Дала, доккха зулм да хьона ширк, йоах лакха волча Дала Къуръан чу. Цудухьа ден лакха волча Дала Къуръан чу ший хьалха мел байта болаш бола пайхамараш, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, из тавхьид дахьаш, из Ӏалашо йолаш, из тавхьид наха хьехар, Даьла цаӀ вар наха хьехар дахьаш, уж баьхка хилар хьагучадоаккхаш йоах: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Оаха хӀара умматагахьа элча вайтав хьона, йоах лакха волча Дала. Фу аьнна вайтав оаха из? Цхьан АллахӀа Ӏибадат де, из АллахӀ цаӀ ве, тӀагӀута гаьна довла, тӀагӀута лорале аьнна байтаб. А тӀагӀут фуд хьона аьнна аьлча, كل ما يعبد سوى الله. АллахӀ воацаш наха шоашта Ӏибадат дӀа мел хьежадеш долаш дола хӀама, цох дий хьона тӀагӀут оал хьона, йоах ӀабдуллахӀ ибн Ӏаббаса, رضي الله عنهما. То есть из фу яхаш да хьона аьнна аьлча, моллагӀа дий хьона адамаша АллахӀа дӀахьожаде дезаш долаш дола из Ӏибадат шийна дӀахьежа дезаш волаш волча сагах цох ат-тӀагӀут аьле оал. Ӏаламнаха цох дий хьона цхьацца долаш дола бехкамаш дийкъад. Нагахьа санна шийна Ӏибадат дара, цу наха шийна Ӏибадат дара из саг раьза вале, тӀагӀут аргда цох, нагахьа санна из раьза веце шийна Ӏибадат дара, из раьза воацача наха цунна Ӏибадат дой, тӀаккха тӀагӀут аргдац цунна, аьнна. Масала, Ӏийса пайхамар ва, عليه السلام, цунна Ӏибадат даьд насараша. Ӏийса пайхамар Даьла пайхамар ва, тавхьид дахьаш вена саг ва из. Дала вайта элча ва из, пайхамар ва из. ТӀаккха из венначул тӀехьагӀа цунна Ӏибадат де болабеннаб цунна тӀехьабаржа болаш бола нах. ТӀаккха лакха волча Дала шийна тӀадилла долаш дола рисалат хьакхайкадаь, из тавхьид кхайкадаь дӀаваха волаш вола Ӏийса пайхамар цунна бехк бац, наха цунна Ӏибадат даьдар яхаш. Цо аьннадац цунга, царга из, шоашта шийна Ӏибадат де аьнна. Цо царга Даьла цаӀ ве аьннадар. ХӀаьта цар Ӏибадат даьд цох, Даьла ваьв цар цох, цу Ӏийса пайхамарах, عليه السلام. ТӀаккха цох тӀагӀут аьле алац, хӀана, из Ӏийса пайхамар раьза вац шийна Ӏибадат дайта. Но шийга кхайка яхаш, шийна Ӏибадат де яхаш, шийна сужуд де яхаш нагахьа санна саг вале, цох тӀагӀут аьле оал. Хьал хӀанз укх элчан умматагахьа, صلى الله عليه وسلم, мел чӀоагӀа ширк даьржад хьона аьнна аьлча, шо Ӏочудаьлча дукха метте бӀаргагургда шоана укх дунен чухьа. Масала, дий хьона, цхьацца дий хьона шайхаш ба яхаш нах ба, царна тӀехьабаржаш, цар тоабан нах ба, сужудаш деш царна. Ӏа вагӀий шайх? Шайха цхьаккха йоаца хӀама я из, на самом деле, цига яхар. МоллагӀа из вале а. Цунна сужудаш деш нах ба. Е, масала, наӀара хьачувоагӀий царех саг, хьажал Ӏа. Мажлисе вӀашагӀкхийтта нах бах. Царех саг наӀара хьачувоагӀаш хилча, жуьхьа тӀаерзе хьачувоалий царех саг? Аравоалача хана цу шайхага букъ берзабаь аравала йиш яц яхаш, иштта букъ тӀехьашка водаш, иштта юхь дий хьона цу шайхага йолаш наӀара арабовлаш. ДӀавирза цунга букъ тӀа берзабе йиш яц яхаш, иззал беза беш уж нах. Шоашта Ӏибадат дайташ нах ба укх лаьтта тахан а. Царна хет, цхьа беза нах болча санна хет. Царна хет дий хьона, цар цхьа дозал долча санна хет цу наха. ХӀанз тахан хьона укх заман бӀаргадайча, цецвоал-кх саг, ва укх заман сел эгӀабаь нах хилар тамаш яций аьле, цецвоал саг. Ну, долаш да из. Хьо Ӏочуваьларе интернете, долаш да хьона, шоай дар долаш да хьона тахан, укх дунен тӀа мел доагӀарца. Чуш хьона дий хьона крокодилашта Ӏибадат деш нах бӀаргагургба хьона. Чуш хьона дий хьона доахана Ӏибадат деш нах бӀаргагургба хьона. Чуш хьона дий хьона адамашта Ӏибадат деш нах бӀаргагургба хьона. Чуш хьона кхерашта Ӏибадат деш нах бӀаргагургба хьона. Гаьнашта Ӏибадат деш нах бӀаргагургба хьона. Шоай дар долаш да хьона тахан, хьа бӀаргагуш. Хьо цецвоалаш, валлахӀи, укх замане нах хилар тамаш ма я яхаш. Цудухьа цу наха шоаш раьза болаш, е хӀама де, тхоца е лерхӀам лелабе яхаш, АллахӀа де дезаш долаш дола Ӏибадат, е АллахӀаца бе безаш бола лерхӀам шоашта бе яхаш уж бале, цох ат-тӀавагӀит аьле оал цу наха, тӀагӀуташ да уж, хӀана аьлча, шоаш беза байтаб цар, АллахӀ веза веш мо. Из бахьанца из хӀама нийса кхетаде деза бусалба саго. Цудухьа лакха волча Дала из тавхьид хьоахадеча метте пайхамарга йоах, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, МуӀаз ибн Джабалга: «إنك تقدم على قوم من أهل الكتاب». Хьо Йемен мехка водаш ва, я МуӀаз, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ахьлул-китаб болаш бола нах бий, царга водаш ва хьо, йоах. «فليكن أول ما تدعوهم إليه أن يوحدوا الله تعالى». Эггара хьалха Ӏа уьшта тӀабехаш дола хӀама малагӀа хила хой хьона, йоах. Эггара хьалха цу наха Ӏа хьехам беча хана хьалдаккха дезар фуд хой хьона, йоах, я МуӀаз? АллахӀ цаӀ вар да хьона, йоах, тавхьид да хьона, йоах. Хьалха. فإذا عرفوا ذلك, из тавхьид дайза уж боале, из тавхьид Ӏомадаь уж боале, АллахӀ цаӀ вар мишта хила деза. فأخبرهم أن الله فرض عليهم خمس صلوات في يومهم وليلتهم. ТӀаккха хьеха латт царна, тӀаккха довзийта латт царна, лакха волча Дала царна парз долаш дола пхи ламаз тӀадиллар тӀаккха хьехаргда Ӏа царна, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьал, тавхьид хьехаргда Ӏа царна, из тавхьид цар къоабалдой, Даьла цаӀ вар цар хьатӀаэце, из дайза уж боале, тӀаккха мара ламаз ма хьехалахь царна, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча, Ӏа деш долаш дола ламаз, хьа марха, Ӏа луш дола сагӀа, цхьаккха Дала къоабалдергдолаш дац, тавхьид хьога деце. Из бахьанца Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Даьла цаӀ вар хьалхадаьккхад укх хьадисага. ТӀаккха дика да, ламаз хьаийцад цунна цар. فإذا صلوا فأخبرهم أن الله افترض عليهم زكاة في أموالهم. ТӀаккха дийна царна Дала шоай рузкъашкахьа закат тӀадиллар дӀахайталахь царна, йоах. Хьа ламаз къоабалдаьдий цар, тӀаккха закат хьехаргда. Эггара хьалха даьккхар малагӀдар да? Эггара хьалха Дала даьккхар, Элчано даьккхар, صلى الله عليه وسلم, тавхьид да укх хьадисага. ХӀана аьлча, из тавхьидаца мара дӀахо долаш дола хьа ламаз а, закат а къоабал хургдолаш дац. Из бахьанца йоах цо, эггара хьалха тавхьид Ӏомаде цу наха, йоах. Тавхьид юха тӀехьашка дилла, дӀа а дилла из цхьаннахьа, тавхьид яхаш дола хӀама дӀа а дилла, а тахан ха яц, нах кхетаргдац ер яхаш, хьо 30 лет дийна, наха дийна, одно и то же дувцаш хьо вагӀар, из нийса хӀама дац, из Пайхамаро даь хӀама дац, из, صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро хьийхар кхыдар да. Пайхамаро тавхьид хьалхадаккха аьннад, Даьла цаӀ вар хьалхадаккха аьннад, Даьлага, Даьла хьакъ адамашта дӀадовзийта аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха. ТӀаккха мара кхы дӀахо долаш дола хӀамаш ма хьеха аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, мича хана да аргда оаха, аргда оаха потом яхар, из нийса хӀама дац, тавхьид иштта дувцаш хилац наха тӀа. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тавхьид хьалхадаккха аьннад, тӀаккха ламаз оттаде, тӀаккха закат оттаде, дӀахо долаш дола белхий оттаде аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, цу тӀа дийна. Из Даьла хьакъ да, из адамаша эггара хьалхадаккха дезаш долаш дола Даьла хьакъ да из. Из Даьла цаӀ вар, кхаь хӀамага Даьла цаӀ ве веза бусалба саго. Эггара хьалха из Даьла ар-Рабб из хилар, лакха вола Даьла ший белхашца цаӀ хилар бакъде деза саго. Хьал из довза деза бусалба сага. Даьла цаӀ веш ва со яхаш вола бусалба сага ха деза, ший сенгахьа из Даьла цаӀ ва. Эггара хьалха бусалба саго из Даьла цаӀ ва, из Рабб хиларгахьа. Ар-Рабб яхар фу яхар да аьлча вай, сура Фатихьа дешача хана оал: «الحمد لله رب العالمين», аьле оал вай. Хоастам ба АллахӀа, Ӏаламаш ший доалахьа долаш волча, аьле оал вай. Из фу яхар да аьлча, ар-Рабб яхар аль-Халикъ ва из. Из деррига халкъ хьакхелла волаш вола Даьла ва из. Ар-Разикъ ва из. Из ший хьакхелла долаш дола халкъа рузкъ лоаттадер из АллахӀ ва. Аль-Мудаббир ва из. Из ший хьа мел кхелла долаш дола халкъ леладер из АллахӀ ва. Даьла белхий да уж. Саг хьакхоллар АллахӀ ва, саг дӀакхалхавер АллахӀ ва. Дийна мел долаш дола хӀама хьакхеллар, из дӀакхалхадер АллахӀ ва. Малх хьалкхеттар АллахӀ ва, малх чубувстар АллахӀ ва. Ди-бийса хувцар АллахӀ ва, сигалара догӀа Ӏодайтар АллахӀ ва. Лаьттара вайна сомаш хьатӀадоалийтар АллахӀ ва. Хьайбашта дийна лаьттара доакъар хьатӀадоалийтар из ва. Баьцаш хьатӀайоалийтар из ва. Ший мел долаш дола хӀама леладер цаӀ волаш вола АллахӀ ва. Нагахьа санна дийна хьанехкий пурмийца мара де, масала, нах латт вай мехкара. Вай мехкара нах латт къамаьл деш, масала, дийша нах ба цу юкъе, боккхий нах ба цу юкъе. Царех саго йоах, е малх, е дуне хьакхоллача дийна, хьанехк де Даьла овлияех саго аьннад йоах, аьнна доацаш цо из. ХӀана аьлча овлияаш цу тайпа къамаьл де йиш яц. Из дича царех овлияаш хургбацар. Хьанехк де дийна Даьла овлияех саго аьннад йоах, хьанехк де малх хьалкхийтта бац хьона, е Ӏочубиза бац хьона, е дуне хьакхоллачахьа, согара пурам ца доаккхаш, из малх лелабеш болча малейкаша аьннад йоах, Даьла овлияех саго. СубхьаналлахӀ. Ай, адамий фу кара ба из? Пайхамарий кара бац из малх. Лакха волча Дала Къуръан чухьа из малх бутт лелабер ше ва йоах. Ӏа Ӏадий хьона адамашта дӀатӀадехк из хӀама. Хьаядла вазве вена из, из адам дазде вена. Из овлияшца лерхӀам бар дац. Из хӀама харц да ма аьннад нах тахан фу оал хой хьона? Овлияга гӀерташ ба уж нах, аьле оал. Ай, овлияга гӀертар мишта хул? Овлияш цӀенбеш ба уж нах. Овлияш цӀенбеш. Наха тӀакхувлаш йола харцо нах. Из овлияга гӀертар дац. Дала тӀом кхайкабаь нах ба уж овлияга гӀерташ, яхаш. Из дийха къамаьл да чӀоагӀа. Даьла хьакъ овлияшта дала мегаргдац, Даьла хьакъ пайхамарашта дала мегаргдац. Даьла хьакъ цхьаккха адама е кхоллама дала мегаргдац, из Даьла хьакъ да. Из бахьанца тавхьид рубубия фуд? Масала, дийна, рузкъ лур малув аьнна аьлча, АллахӀ ва аьнна оал бусалба саго. Из дог тешде дезаш ва из, шийна рузкъ лур АллахӀ ва аьнна. Бахьанаш-м деннад Дала адамашта, цхьа бахьанаш тӀагӀолла да хьакхоач из рузкъ. Но из хьона хьалур а, хьона из Ӏояздаьр а, цо яздаьчул совленах хьона сов дергдоацаш, цо яздаьчул кӀезигех хьона из кӀезига лургдоацаш, Из рузкъа хьона оттаяьр малув аьнна аьлча, АллахӀ ва аьнна дог тешаш вий из? Нагахьа санна цо сона рузкъа лор, дий хьона, хьанехк даь, вайга доагӀаш долаш дола рузкъа Даьла овлияий бе гӀолла да доагӀаш да, хьанехк даь овлияаш ба вайна рузкъа лораш аьнна Ӏа аьлча, Даьлах новкъост теха ва. والعياذ بالله, Дала лорадолда вай цу хӀамах. Доккха хӀама да из чӀоагӀа. Даьла болх, цу белхага Даьла цаӀ веш вац хьо, нагахьа санна из яхаш хьо вале, е из хьо хеташ вале. Цу тӀа, дий хьона, из хӀама нийсхетаде деза. Вот ар-рубубийя из да. Даьла белхашка Даьла цаӀ вар да. ШоллагӀа аль-улухӀийя да. Аль-улухӀийя яхар фу да аьлча, вай хьалеладеш дола белхашкахь, дий, АллахӀ цаӀ ве веза вай. То есть Даьла белхашкахь Даьла цаӀ вар да цаӀ, из дог тешадарца хьахулаш да. ШоллагӀдар вай действешца хьахулаш да. Из малагӀдар да хьона аьлча, Ӏибадат аьнна цӀи йоаккхаш долаш дола хӀама АллахӀа мара дӀахьожаде йиш йолаш дац. Сужуд АллахӀа мара де йиш яц. Кхайкар АллахӀага мара хила йиш яц. ДуӀа дар АллахӀага мара хила йиш яц. Ламаз цунна мара де йиш яц. ГӀурба цунна мара де йиш яц. Из деррига, дий хьона, Даьла хьакъ да из. КхоалагӀа, Даьла цӀерашкахь, Даьла куцашкахь, الأسماء والصفات, дакъагахьа АллахӀ цаӀ ве веза. Даьлера санна цӀераш йолаш, Даьла дар санна куцаш долаш цхьаккха халкъ дац укх лаьтта тӀа аьнна, АллахӀа хьааьнна долаш дола куцаш ший долаш бераш хьаийца, АллахӀ ший куцашка, ший цӀерашкахьа цхьанна халкъа тара вац аьнна, из дог тешаде деза. Вот цунца хьахулаш да Даьла цаӀ вар, цу белхашца хьахулаш да. Из бахьан долаш лакха волча Дала Къуръан чухьа дукха, дий хьона, хьехадаь долаш дола тавхьид, доакъош да уж. Уж доакъош долаш деза бусалба сага. Из довзарца мара цох бусалба саг хургвац, е нагахьа санна цунна цу белхашка, нагахьа санна цунна кӀоадало яле, цох бусалба саг хилац, нагахьа санна уж довзаш из веце, е цунга цхьа гӀалат дожий цу хьакъехьа, е уж тавхьид, из тавхьид дохадеш долаш дола хӀама цунгахь дожий, тӀаккха саг дин чура аравоал. Из Ӏибадат яхаш долаш дола хӀама АллахӀа мара мегаш дац. Из АллахӀ воацача наӀарца Ӏибадат дӀахьожадича, мел Ӏа из Даьла ва ца яхе а, Ӏа Ӏибадат деш вар, мел чӀоагӀа Ӏа из Даьла ва ца яхе а, ширк хьахулаш да цох. Фахруддин ар-Рази яхаш ва. Дийша саг ва из. Из дӀа Ибн Таймиял хьалха хинна саг ва из. АшӀари Ӏакъида тӀа волаш. Хьал цо йоах: أجمع كل الأنبياء عليهم السلام على أن عبادة غير الله تعالى كفر. Берригаш пайхамараш барт тайна цхьа хӀама да хьона, йоах цо. АллахӀ воацачунна Ӏа Ӏибадат дӀахьожадар дий, из керастал да аьнна барт тайнаб хьона, йоах, берригаш пайхамарий. سواء اعتقد في ذلك الغير كونه إلها للعالم. Беда а дац хьона, йоах цо. Нагахьа санна из Ӏибадат деш болаш бола нах, первый вариант. Нагахьа санна уж Даьла ва из яхаш цунна Ӏибадат деш дале а, أو اعتقدوا فيه أن عبادته تقربهم إلى الله تعالى. ШоллагӀа, второй вариант, йоах цо. Мел из Даьла вац яхаш уж бале а, ахана тӀагӀолла да оаха АллахӀа Ӏибадат дича, АллахӀа дика гарга гӀоргда тхо яхаш уж бале а, юкъархой оттабаь уж шоашта дале юкъе цар Ӏибадат дӀахьожадаь дале а, бе дац хьона, йоах цо, обязательно Даьла ва ала дезац цо из, йоах, ше Ӏибадат деш дар. Из ше Ӏибадат деш долаш дола хӀама Даьла ва яхаш хила дезаш дац, йоах. Из шаккхе керастал да из, йоах цо. АллахӀа гарга даха доах тхо, АллахӀа дика тӀакхача доах тхо, вайна дале юкъе латташ юкъархой ба ераш аьнна цар оале а, е дий хьона напрямую из Даьла ва цар яхе, шозза керастал да хьона из, йоах, берригаш пайхамараш барт тайнаб хьона цу тӀа, йоах Фахруддин Разис. ХӀана аьлча, لأن العبادة نهاية التعظيم, йоах цо, хӀана аьлча из Ӏибадат тӀехьа ваьнна чӀоагӀа хӀама даздар да из, йоах, Ӏибадат яхар. Из ونهاية التعظيم لا تليق إلا بمن يصدر عنه نهاية الإنعام والإكرام, йоах цо. ХӀана аьлча из тӀехьа ваьнна чӀоагӀа из хӀама даздар яхаш долаш дола хӀама, шийгара дий хьона ниӀмат хьадувцаш волаш вола Даьла, шийгара дий хьона хьона лерхӀам, хьона камаьршо, хьо хьакхоллар, хьона рузкъа далар, хьо Ӏалашвар, шийгара хьадоагӀаш волаш вола Даьла мара хила йиш йолаш дац, йоах цо, иштта вазвар. Ӏибадат Ӏа цунна дӀахьожаделла, хӀама даздеш йиш йолаш вац хьо. Е гаьна еза йиш яц хьа, е кхера базбе йиш яц хьа, е малейк даздеш йиш яц хьа, е овлияъ вазве йиш яц хьа, пайхамар вазве йиш яц хьа, АллахӀ дарже из хьалтӀавихьа. ХӀана аьлча из АллахӀа мара хила йиш йолаш дац Ӏибадат яхаш долаш дола хӀама. Из яхаш да цо яхар. Цу тӀехьа из ширк яхаш долаш дола хӀама довза деза бусалба сага. Хьал ширк фуд ха деза цунна. ХӀана аьлча тавхьид дохадеш долаш дола хӀама ширк да. А ширк яхар из тайп-тайпара да. Имам Мухьаммад ибн Наср аль-Марвази яхаш ва. Боккхийча имамех имам ва из, ШафиӀий мазхӀаба хинначарех ва из, хьал салафех имам ва из. Цо йоах: الكفر كفران، أحدهما ينقل عن الملة، والآخر لا ينقل عنها. Хьажал, йоах цо, керастал шин тайпа да хьона, йоах цо. Цхьадола керастал да, йоах, саг дин чура аравоаккхаш. Цхьадола керастал да саг дин чура ара ца воаккхаш. فكذلك الشرك, йоах цо. Ширк а иштта да хьона, йоах цо. شركان, шин тайпа да, йоах, ширк а. شرك في التوحيد ينقل عن الملة، وشرك في العمل لا ينقل عن الملة، وهو الرياء. Цхьадола ширк да, йоах цо, тавхьидага долаш дола ширк, Даьла цаӀ варга долаш дола ширк. Из Даьла цаӀ варга долаш дола ширко саг дина чура аравоаккх, йоах цо. ХӀаьта Даьла цаӀ варга долаш дола ширк саг дина чура аравоаккхаш да, йоах. Бусалба сагах кераста веш да из, йоах цо, ширк. Цхьа дакъа. ШоллагӀдар, ширк аьнна цӀи яьккхай цох Дала, йоах, но саг дина чура аравоаккхаш дац, йоах, шоллагӀдар. Из малагӀдар да, йоах цо. وهو الرياء, рияъ да хьона из, йоах цо. Показуха саго Ӏамал яр. Значит, бусалба динагахьа ширк шин даькъе да. ДоккхагӀа дола ширк да саг дина чура аравоаккхаш долаш дола ширк. Из тавхьид дохадеш долаш дола ширк да из. АллахӀ цаӀ вар дохадеш дола хӀама да из. Из АллахӀ воацачунга хьо кхайкар дале а, АллахӀ воацачунга Ӏа сужуд дар дале а, АллахӀ воацачунна Ӏа гӀурба дар дале а, АллахӀ воацачунна Ӏа назар дар дале а, из доккхагӀа долаш дола ширк да. ШоллагӀдар зӀамагӀа долаш дола ширк да. Из Пайхамаро дукха дийцад, صلى الله عليه وسلم. ЗӀамагӀа долаш дола ширк. Из, масала, Пайхамаро наха хьалхашка хоза вола аьнна, нахага хьай ва алийта аьнна, Даьла духьа йоацаш Ӏа Ӏамал яр ширк да аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Рияъ дий цох, ширк аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Е, масала, дийна, суевереш, нах дукха суевереш лелаю-кх. Масала, да, яьсве дара бӀаргакхийтта араваьлча никъ хургбац. Цхьа хьанехк даь дийна, цхьа воча сага, воча лоалахочунна бӀаргакхийтта наькъа вахача никъ хургбац яхаш суевереш я уж. Из суевереш ширк да аьннад: «الطيرة شرك، الطيرة شرك، الطيرة شرك», аьнна, кхозза аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Суевереш ширк да шоана, ширк да шоана, ширк да шоана, аьнна, кхозза аьлар тхога йоах Ӏабдуллахь бин МасӀуда, رضي الله عنه. Из ма аьннадий, аьлар йоах Ӏабдуллахь бин МасӀуда, имам Тирмизис дувц ший Сунангахьа: «وما منا إلا ولكن الله يذهبه بالتوكل», аьлар цо йоах. Из суеверие яхаш дола хӀама шийгахьа доацаш вайга атта саг вац шоана, аьлар йоах Ӏабдуллахь бин МасӀуда, Пайхамара сахьабечо. Вайга а хийла саг вац шоана из шийгахьа из суеверие йоацаш, бакъда АллахӀа болх тӀабиллача АллахӀа дӀадоаккх из суеверие яхаш дола хӀама. Хьайна суеверие хьатӀаена яле, цхьа хӀама харц дог тешадар хьадале, АллахӀа болх тӀабилла, АллахӀ дагавоха йоах, тӀаккха дийна лакхаволча Дала дӀайоаккх из суеверие йоах. Из бахьанца Ӏаламнаха йоах, из АллахӀа болх тӀабиллача Ӏа из дӀайоалаш яле, значит, из суеверие зӀамагӀа дола ширк да из, Пайхамара лайнар, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара асхьабаша хьакхетадаьчох, суеверие яхаш йола хӀама зӀамагӀа дола ширк да, саг дина чура араваккхац цо, но цунна Ӏамал йоаеш да из, Дала дийна, Даьлага цо тоба де дезаш да из, доккхий къиношта юкъера эггара доккхагӀа дола къа да из, хӀана аьлча, моллагӀа зӀамагӀа долаш дола ширк дий, доккхий къиноех доккхагӀа да. Ӏала. ЗӀамагӀа долаш дола ширк дукха доккхий къинош дий, гӀийбат да из, къоалдар да, мотт беттар да, дукха да Дала оттадаь доккхий къинош. Доккхий къинош да аьнна Пайхамаро белгалдаьха, صلى الله عليه وسلم. Цу доккхий къиношта юкъе кхы меттел зӀамагӀа долаш дола ширк доккхий къинол доккхагӀа лоархӀаш да. ЗӀамагӀа долаш дола ширк кхы меттел. Иззал чӀоагӀа да из ширк яхар, валлахӀи, саг яхийвеш йолаш хӀама дац. Из бахьан долаш йоах Мухьаммад ибн Наср аль-Марвазис йоах: «فمن كان», хьал Дала аьннад хьона йоах Къуръан чу: «فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا». АллахӀа духьал кхетавалар вий, АллахӀа къахетам дог доахаш, цо шийна гешт дергда аьнна хеташ, АллахӀа духьал ваха воаллаш вола саг, цо цӀена Ӏамал йолва йоах лакхаволча Дала. Ше еш йола Ӏамалгахьа цу Даьла новкъост ма тохалва цо, ширк ма долда цо цунца йоах. Иштта да из хӀама. Ширк доакъош чӀоагӀа дукха да. А ширк дийна довза воаллаш вола саг, Пайхамаро вайга аьннад, صلى الله عليه وسلم, со кхераш вац оаш ширк дара. Укх умматага ширк хургдац аьннад Пайхамаро яхаш, صلى الله عليه وسلم. Къамаьлаш деш, харц кхетам наха юкъе боахаш нах ба. Из Элчано аьннадац, صلى الله عليه وسلم, ший уммата ширк дожаргдац аьннадац. Наоборот, Пайхамаро ший умматах болаш бола нах, дукха нах ширк де болалургба аьнна аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дукха нах дина чура арабаргба аьнна аьннад, бусалба болаш, цул тӀехьагӀа юха керасталча баргба уж аьнна аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хургхилар из хӀама хьааьнна латташ да. ХӀаьта Ӏабдуллахь ибн МасӀуда йоах хьал: «الربا بضع وسبعون بابا». 70 совгӀа дакъа да йоах риба, риба йий. Цун 70 совгӀа доакъош да цун йоах. «والشرك مثل ذلك», ширк дийна иззал дукха доакъош да хьона йоах цо. Ширка наӀараш иззал дукха я хьона йоах цо. Из фу яхар да аьлча, 70 совгӀа разновидности цу ширка йоах Ӏабдуллахь ибн МасӀуда. ТӀаккха йовза езий уж разновидносташ, йовза езий бусалба сага? Ха дезий цунна, ширк фуд ха дезий цунна? Тавхьид фуд хьона ца хайча, ширк фуд ховргдац хьона. Ширк хьона фуд ца хайча, тавхьид фуд ховргдац хьона. Из бахьан долаш, из чӀоагӀа терко е езаш хӀама да. Цу Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из аьннад яхаш долаш дола хӀама. Пайхамаро аьннад яхаш, наха харц дувцаш долаш дола хӀама, Из фу маӀан долаш да из, Элчано аьннар, صلى الله عليه وسلم, ший умматах ширк хургдац аьнна яхаш долаш дола къамаьл, фу маӀан долаш да из? Наха хӀанз фу оал хьона аьлча, ер хӀама, ва нах, ер хӀама ширк да, укх ширках лорадала деза вай, ер дӀадаккха деза вай аьнна аьлча, из наха ширк тӀадехкаш ва. Из наха керастал тӀадехкаш ва, из хариджит ва, из дийна пайхамаро белгалваьккха саг ва яхаш, صلى الله عليه وسلم, харцонаш ювц наха. А пайхамаро вайга аьннар фуд, صلى الله عليه وسلم? Ший уммата керастал дожаргдолга хьааьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Деррига уммат кераста хинна дӀагӀоргда аьнна дац Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из хила йиш йолаш дац. Ну, цхьаболаш бола нах, ший умматах цхьаболаш болча нахагара керастал дожаргдолга хьааьннад пайхамаро: «يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا», аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ха йоагӀаргья шоана, чӀоагӀа фитнатий зама йоагӀаргья шоана. Хийла къонах Ӏуйранга варгва шоана бусалба волаш, сайранга из вале кераста волаш, сайранга варгва шоана из, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хийла къонах сайран бийсан ший бийса чухь сарахьа иман дилла волаш, сатасалехь Ӏуйре хилалехь, керастал дергда шоана хийла къонахчо, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. «يبيع دينه بعرض من الدنيا», йоах пайхамаро. Цу саго фу дергда хой шоана, укх дунен пайдах пайда хьаийца, ший дин доаккхаргда цу саго, йоах, керастал даь дӀаваргва, йоах, саг. ХӀана аьлча наха дикадар хилийта, наха хозадар хилийта, наха хьалха ше ва алийта, и нахагара цхьа хӀама эшаш, укх дунен пайда эшаш цу нахагара керастал даь дӀаваргва хийла къонах, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар ва из хьааьннар. Ший умматах болаш бола нах ба Элчано бувцараш, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, къематди хьаоттаргдац шоана, аьннад, адамаш жӀаргах Ӏибадат даллалца. Бусалба нахах нах жӀаргах Ӏибадат де болабаллалца, аьннад Элчано, цхьаболаш бола нах. Иштта пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم, къематди хьаоттаргдац шоана, са умматах тоабаш мушрикинашта, ширк деш болаш болча наха дӀакхетталца дийна къематди хьаоттаргдац шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ну, цу наха дувцаш долаш дола хьадис малагӀдар да? «والله ما أخاف عليكم», аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Сахьихь долаш хьадис да ер. Имам Бухарес дийца. Хьал Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «Аз АллахӀа дув буъ шоана», йоах цо, ший асхьабашка йоах цо. «Аз АллахӀа дув буъ шоана, со кхераш ма вац шоана тӀехьа, أن تشركوا بعدي. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа оаш ширк дарах кхерац со», аьнна, аьлар цо, йоах. «ولكن أخاف عليكم أن تنافسوا فيها». Бакъда со кхерар фуд хой шоана, шоана тӀехьа? Укх ер дуне къовсаш, вӀаший шо дуне къувсаш долаш, шо яхье далар кхер со, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дуне къовсаргахьа яхье шо далар дий, цох кхер со, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Оаш ширк дарах кхерац со, йоах. Ӏаламнаха мишта кхетадаьд из хьадис? Ер хьадис яхилга дий, пайхамара уммата ширк хургдац яхилга дий из, Элчано асхьабашка деш къамаьл ма дий из Элчано, صلى الله عليه وسلم. Асхьабаша ширк да мича даьд? Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم. Во-первых, пайхамаро ший асхьабашка яхаш хӀама да из. Шо дуне къовсарах оаш кхер со, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ший асхьабаш ба цо бувцараш. Асхьабаш, пайхамара асхьабашкара ширк дежа дац. ШоллагӀа, Ибн Раджаба йоах, имам Ибн Раджаба, رحمه الله: «إنه يئس أن يجتمعوا كلهم على الكفر الأكبر», йоах цо. Пайхамаро укхаза дувцар, صلى الله عليه وسلم, берригаш пайхамара умматах мел болаш бола нах керастал даь дӀагӀоргбац аьнна маӀан да, йоах, укханах лувш дар Ибн Раджаба. Ибн Хьаджар Аскъаланис йоах: «أي على مجموعكم», аьнна маӀан да цун, йоах. Хьал из маӀан дац, йоах цо. Укх хьадиса маӀан дац, валлахӀи, керастал дужаргдац аьнна маӀан дац цун, йоах цо. Пайхамара лувш дар фуд? Шо дерригаш дий, шо умматах мел долаш дола нах, шо керастал даь, ширкал даь дӀадахарах кхерац со, аьннад, йоах, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ХӀана йоах цо из? Ибн Хьаджара ва хьона ер яхар: «لأن ذلك قد وقع من البعض». ХӀана аьлча цхьаболча нахагара дежад, йоах цо. «أعاذنا الله تعالى منه», хӀана аьлча из ширк дий, цхьаболча нахагара дежад хьона, йоах Ибн Хьаджар Аскъаланис, лакха волча Дала лорадолда вай цох, йоах цо. Амин. ТӀаккха цо Ибн Хьаджар Аскъаланис йоах, дӀа дийна Саййидату Нафиса яхаш хиннай, Египте дӀаелла йоалаш саг я из. Цу метте цхьаболча бусалба наха леладеш долаш дола фитнат, цу каша тӀа ухаш цар леладеш долаш дола керастал, ширк белгалдоаккхача метте Ибн Хьаджар Аскъаланис йоах: «وما زال قبرها مقصودا بالزيارة والتبرك به», йоах цо. Нах бий, йоах, валлахӀи, дӀа ца хадаш, цун каша тӀа ухаш ба, йоах. Зерат деш цун каша. Цу кашах беркат дехаш ба уж, йоах, беркат дергда яхаш, цох цига тӀабахача ери хургда яхаш. «حتى اشتهر عن نقل بعض العلماء أن المصريين كانوا يسمون الدعاء عندها الترياق المجرب». Хийла дийна цхьаболча Ӏаламнаьха цӀерагӀа доагӀа, йоах цо, Египтера цига бахаш болча наха дог тешадеш хӀама да яхаш. Цун каша тӀа ваха дуӀа дича, Дала дика жоп лу дуӀайна яхаш, тӀаккха къамаьлаш лу, йоах. «وقد غلا في ذلك بعض العوام». Цхьаболаш бола простой нах бий, йоах цо, сов доазон тӀехьа баьннаб, йоах, цу хьакъехьа, из болх лелабаргахьа. «بل كلهم», берригаш ба хьона уж, йоах, уж-м, берригаш ба уж-м, йоах цо, тӀехьа баьнна, цу гонахьа мел вахар. «حتى إن بعضهم يقع في الكفر وهو لا يشعر». Хийла царех саг ВаллахӀи, шийна ха а ца ховш керастал чу волаш из, йоах, цу метте дӀа а вахе. Шийна ца ховш керастал ду цо, йоах. Ший дер керастал дий ца ховш. Ер Ибн Хьаджар Аскъалани ва, ер Ибн Таймий вац, е Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб вац, е хьанехк вац, хьанехк вац. Ер Ибн Хьаджар Аскъалани ва, ер яхар. ТӀаккха дийна из хилар, из ширк долаш хилар хьахайтий укх къамаьло? Хьахайт. Цу заманга хиннад, вай заманга да. Из дац Ӏа алара нахаца къахетаме вац хьо, ва бусалба саг. А дац, ва нах, шо ширк деш дац шоана, шо ширк де йиш йолаш дац шоана, оаш фуннагӀа дича, оаш деча ширк хилац шоана, аьнна аьлча, из яхаш вола саг нахаца къахетаме ва яхар нийса дий? Нийса дац. Из саг царна тийша болх беш ва. Ибн Хьаджар ХӀайтами суфи ва хьал. Ибн Хьаджар ХӀайтами суфи волаш, ШафиӀий мазхӀаба волаш, ашӀари Ӏакъида тӀа волаш. Ибн Таймия цунна духьал дукха во къамаьл даь дийша саг ва ХӀайтами, хьал суфи ва. Из Ибн Тайми вац, валлахӀи, Ибн Тайми Ӏакъида йихи вац. Хьал суфи ва. «بيان الشرك وذكر جملة من أنواعه», йоах цо. Хьал ширк белгалдаккхар да ер, йоах цо. Ший жайна чу, «Аз-Заваджир» яха жай да цо, да, доккхий къинош белгалдоахаш яздаь. Цу ХӀайтами чу йоах хьал, ер дийна ширк белгалдоаккхаргда вай укх метте хӀанз, йоах цо. Иштта дийца ширкан доакъош белгалдоаккхаргда вай, йоах. Доакъош ма дий цун масайтта. Бахьан фуд, йоах цо, вай белгалдаккхар? «لكثرة وقوعها في الناس وعلى ألسنة العامة», йоах цо. ХӀана аьлча, сел чӀоагӀа ширк дий, нахагара сел чӀоагӀа из легандаь, простой наха меттаца сел дукха ширк долаш дола дешаш легандаь, йоах цо. Хьал ХӀайтами ва ер яхар. ТӀаккха, «من غير أن يعلموا أنها كذلك», шоаш ца а ховш, из ширк долга ца а ховш лег из, йоах. ТӀаккха укхаза дувцар доккха дола ширк долга сенах хов вайна. «فإذا بان لهم بعضها فلعلهم أن يجتنبوها». ХӀана аьлча царна вай из белгалдоаккхаре, йоах Ибн Хьаджар ХӀайтами, ширк долаш дола хӀама вай белгалдоаккхаре, цу ширкал легабараш нах, йоах цо, белгалдаккха деза вай царна из, йоах цо. Гаьна бараш цох, йоах. Уж гаьна болабалар аьнна, цу ширках гаьна болабалар аьнна хьоахаду вай ширк, йоах цо. «لئلا تحبط أعمالهم ويخلدوا في أعظم العذاب وأشد العقاب». ХӀана? Цар мел йолаш йола Ӏамал йовргйоацаш, цар яь йола Ӏамалаш йовргья цар, йоах, ширк цар дой. ХӀана аьлча лакхе волча Дала ширк даь волча сага Ӏамал йовргья аьнна, цо мел дукха Ӏамал яь яле. ХӀана доаккх вай царна из белгал, йоах Ибн Хьаджар ХӀайтамис? Белгалдоаккх, йоах, даиман долаш дола Ӏазап чу, даиман жожагӀате уж нах гӀоргбоацаш. Иштта дийна чӀоагӀа долча Ӏазапе уж нах хургбоацаш белгалдаккха деза вай, йоах цо, ширк долаш дола хӀама наха белгалдаккха деза вай, йоах цо. «ومعرفة ذلك أمر مهم جدا». Из довзар геттара чӀоагӀа важно да хьона, йоах цо. ЧӀоагӀа дийна довза дезаш хӀама да из бусалба наха, йоах цо. Ширк яхаш дола хӀама. Хьал ер ХӀайтами ва, Ибн Тайми вац, е Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб вац. ТӀаккха мишта хилац из ширк белгалдаккхар важно, хӀана хилац? Е мел дола хӀама Элчано аьнна хилац, صلى الله عليه وسلم. Е мел дола хӀама Ӏаламнаха аьнна хилча, е мел долаш дола хӀама дийна вайна бӀаргагуш хилча наха юкъе, тахан укх Элчан уммата юкъе вайна из бӀаргагуш хилча, صلى الله عليه وسلم, из мел дола хӀама долаш хилча, важность хӀана хилац укх хӀаман? Цул важнее хӀама хургдац укх дунен чу. ТӀаккха дийна ХӀайтами чу йоах цхьаькха метте, «Шархьул-АрбаӀин» яхаш долча жайна чу: «ومنه ما عم به الابتلاء», йоах цо. «ما عم به الابتلاء», цу наха юкъе лелача моча белхах да хьона, йоах, пайхамаро леладаь доацаш, صلى الله عليه وسلم. Наха шоашкара дийна юкъе даьхача хӀамах да, йоах цо, геттара чӀоагӀа наха юкъе даьржа ирча болх ба, йоах цо, нах Дала зийна хӀаманца. «من تزيين الشيطان للعامة», шайтӀо дийна простой наха дукха хӀамаш хоза даьд, йоах, шоаш леладер цхьа хӀама да мотташ. ТӀаккха «كتخليق حائط أو عمود», йоах цо. ДӀа дийна пенаш да, йоах, цхьа определённо, е цхьа боагӀий да, йоах, наха дийна даздеш, уж лерхӀам беш, цхьа хоза хьаж йоагӀа хӀамаш етташ царех. «وتعظيم نحو عين أو حجر أو شجرة», йоах цо. Хийла дийна наха дийна цхьа хьаст бале а, цхьа моттиг белгалъяьккха, е дийна цхьа кхера бале а, е гаьна яле а белгалйоаккх, йоах, езъеш из, езъе йиш йоацаш беса. Сенна да хой хьона цар, йоах? «لرجاء شفاء أو قضاء حاجة». Цар дийна шоаш дарбдаргда аьнна хет царна, йоах. Цхьа хӀамо шоаш дарбдаргда аьнна хеташ, е дийна хьашт кхоачашде, шоай цу тӀа багӀа, цу гаьна, кхера тӀа багӀача, шоай хьашт шоай кхоачаш хургда мотт царна, цу метте тӀа ух хьона уж нах, йоах цо. ТӀаккха: «وقبائحهم في هذا ظاهرة غنية عن الإيضاح والبيان». ХӀанз из бӀехал я, йоах, цу метте йоалаш йола бӀехал, наьха бӀеха Ӏакъидат я, наьха талха долаш дола дог тийша дар я, из дийна кхы вӀалла дувца ца дезаш, белгалдаха ца дезаш, белгалду хьона из наха юкъе, йоах цо. Хьал ер Ибн Хьаджар ХӀайтами ва. Хьал цу наха цу метте тӀа ухаш, хьанехк даь еза гаьна яр, овлия Ӏохайна ваьгӀа укх гаьна, хьанехк даьр вижа йилла укх гаьна тӀа, хьанехк даьр Ӏохайна ваьгӀа укх кхера тӀа яхаш. Уж еза-еза йолаш уж моттигаш, йоах Ибн Хьаджар ХӀайтамечо, Ибн Таймийяс яхац из. Ибн Хьаджар ХӀайтамечо йоах из. Из моттиг чӀоагӀа дийна бӀеха моттигаш я из, йоах цо, бӀеха нах бӀехбенна хӀама да из, йоах цо. Нах тувлабенна хӀама да из, йоах цо. ЧӀоагӀа ийрча болх ба из, йоах цо, Элчано хьийха доацача наха шоашкара юкъе даьккха хӀама да из, йоах Ибн Хьаджар ХӀайтамечо. Из чӀоагӀа бусалба наха лораде дезаш хӀама да, йоах цо. Цу тӀехьа уж хӀамаш бусалба наха юкъе долаш да, уж дац яхаш вола саг, из харц лувча саг ва. Из дац яхаш вола саг, из оапаш бувцаш саг ва. Из дац яхаш вола саг, из наха тийша болх беш саг ва. Из дац яхаш вола саг, наха къахеташ саг вац из. Наха зуламе ваьнна саг ва из. Из дийша вале а ва, дийша веце а ва. Шийна из бӀаргагушшехь, шийна из ховшшехь, а хӀанз ха яц нахага дӀаала. А хӀанз дийна хьалха да ер дувц. А нах дӀаберзаб, а нах эгӀазгӀоргба. Ай, наха фу аргда вай ер оале? ХӀанзалца вай дийцар харц де йиш мичай вай? ХӀанзалца вай яа мехка миччагӀа езаш я? Из пайдана дац, из дийша сага къамаьл дац. Из деха къамаьл да. Сона фу ала ловр хьона аьнна аьлча, ер дискусси гӀулакх. Вай цхьа кӀира хьалха вай мехка дискусси хилар. 7 сахьат гаргга ха, хьал 6 сахьат, 7 сахьат ха я из. Ӏовижа саго наб беш йолаш йола промежуток я-кх из. Яха дискусси яр из чӀоагӀа. Из дикагӀа е йиш яр, ший хинначул дикагӀа е йиш яр из. ХӀана аьлча совленна къамаьлаш я цу юкъе хинна. Ала дезаш дола хӀама ер фуд аьнна аьлча, дӀаьха ца деш, цхьа дош хьо хьадаккха везача дийна, 1 сахьата, 5 сахьата къахьега дезаш йоацаш моттиг. Ший дӀаалар, хьаалар дийна, хьаоалаш. Дукха дийна бух а, хӀама, Ӏаламнаьха къамаьл, Элчан хьадисаш, صلى الله عليه وسلم, Къуръан аяташ, дукха хӀама, дукха хӀама Ӏодийша йиш йолаш моттиг яр из. ХӀаьта дийна из хьахинначох а дукха пайда баьннаб бусалба наха. Лакха волча Дала вайна хетачул тӀехьагӀа пайда боаккхалба цох. Лакха волча Дала вай мел оалаш дола дош а, вай мел леладер ший духьа долда, наьха духьа доацаш, ший духьа долда. Лакха волча Дала цхьа бахьан долда цох. Укх мехка багӀаш бола бусалба наха нийса долаш дола хӀама довзара а, цох цар пайда эцара а лакха волча Дала бахьан долда цох. Из результат АллахӀага да, АллахӀа цох фу лаьрхӀад хац. ХӀаьта хӀара денна вайна хьатӀаухаш бӀаргагу нах, телефонаш етташ бӀаргагу, дукха нах дийна, Даьллахь, пайда хиннаб яхаш ба цох. Цох дийна сакъердалу, хӀана аьлча, из хӀама хьона бӀаргадайча, цох сакъердалу, мел чӀоагӀа халахетар хилча, мел чӀоагӀа дийна хьона Ӏоткъам хилча, фуннагӀа хилча дийна, бусалба наха цох пайда баьлча, из керттера дар да. ХӀаьта дийна цу дискусси гонахьа, из хинна дӀаяьнна йола дискусси шийга да из йитача, нах хьожа-хьожаш цох, видео йолаш ма йий цох, бӀарчча дийна Ӏочу ма яьккхай из. 6 сахьат, 5 сахьата дийна йолаш ма йий из, Ӏочувена хьежаш йолаш. Нах шоашта дӀабитача, нах шоай цох дийна мацал эцаргдар, цох царна пайда хургбар. Ну, хьаькъал йолаш вола сага дӀачухьежа, цох пайда эца дукха пайдаш да. Керттера болаш бола пайда малагӀа ба цу дискуссех хинна? Вай къамаьл лерхӀамца хила деза, дӀадеш дар хила деза, хьадеш дар хила деза, лерхӀамца хила деза вай къамаьл. Тахан цох хьабаьнна болаш бола пайдах пайда ба. Цу наха белгалваьккха хьавайтача, цу саго из хьарам да аьнна хьаала вӀаштӀехьа ма даьларий из, деррига даьлча. ШоллагӀа дийна, оаха из нахага дӀааргда, АллахӀ воацачунга кхайка мегаргвац аьнна дӀааргда оаха нахага аьнна, из хьаалар, из доккха дийна дика да из укх мехка. ХӀана аьнна аьлча, хӀанзчул 11 шу хьалха из мо йолаш йола дискусси йича, дийшача наха, боккхагӀчар из яьча хана, цу хана хьаалийта вӀаштӀехьадаьнна доацаш дола хӀама да из. ХӀана аьлча цу хана, ай, нахага дӀаоал вай, хьарам да хотя бы аьнна дӀакхайкаду вай ер аьнна аьлча, цу хана тиганзар из. Тхо дагадувла дезаш да, тхо хатта дезаш да, дагадувла дезаш да тхо аьнна, цу хана ала тигадац из хӀама. Ну, хӀанз хьааьннад из, оаха дӀааргда аьнна аьннад. ТӀаккха саг белгалваьккха саг ма вий из. Дуккхача дийшача наха белгалваьккха саг. ТӀаккха дӀааргда аьнна хьаалар, из доккха результат да из. ХӀана аьлча нах АллахӀ воацачунга кхайка йиш яц шоана, ва нах, аьнна нахага дӀааьлча, байнача нахага кхайка йиш яц шоана аьнна нахага дӀааьлча, из кхоачам болаш да, иншааллахӀ. ХӀана аьлча нах, из хӀама леладеш болаш бола нах вайна юкъе ца хилча, цу наха кхы ширт тӀа дехка дезаш дац хьа. Из ширт деш ва хьанехк яхаш дац наха. Бакъда из ширк хилар. Из дуккхача Ӏаламнаха из ширк да аьнна, даже дуккхача Ӏаламнаха иджмаӀ йоалаяь из ширк хилара тӀа. Берригаш Ӏаламнаха барт тайна хӀама да ер яхаш, латташ долаш дола хаттар да из. ХӀаьта дийна ширк да мо оалаш цар из. Но нахага дийна хьарам да хотя бы из аьлча, доккха дика дар из, из доккха хӀама да. Из дӀачакхдаьлча, нагахьа санна шоай аьннарг цар аьннар хуле, шоай аьннарг цар дош хуле, цар хургда аьнна хет вайна, шоай аьннар а, аьннача дош а хургда аьнна хет вай, по крайней мере, дог доах вай из иштта хилар. ТӀаккха дена, дӀа а дена, укхаза доккхача маьждиге, укхаза Назране хинна долаш дола хӀама да, Ӏарбий мехкара цхьа шайх воалаваь, цига иштта даь долаш дола къамаьл а, харц къамаьл. Из харц хилар а признать дар цигача. ХӀана аьлча вай хьоахадаьдар из. ХӀанзчул ах шу хьалха, ах шу сов хьалха а вай хьоахаяьяр из моттиг, иштта даь харц къамаьл да, е харц къамаьл да аьнна. ХӀаьта дена цу дискуссех из белгалдаьлар, из харц къамаьл хилари, цо из дарий дар, из харц къамаьл хилара тӀа дарий деш къамаьл дар из. Из бахьан долаш из боккха пайда ба. ХӀана аьлча, из дискусси хьахиллалца дамаш дар из, из харц долга да, доаржадеш дар из, дагара хьалнахдаь Ӏарбий мехкара шайх венав, хьал укх шайхо фу йоах яхаш, доаржадеш дар из къамаьл. Геттара чӀоагӀа дӀа-хьа сунна тийсад из дуккхача наха, ай, укх шайхо иштта ма йоах яхаш. Из харц къамаьл да. Цига ваьгӀача саго дийцар харцо я. ХӀана аьлча укх умматах шин Ӏалам саго мара АллахӀ воацачунга кхайка мегаргва аьнна, аьнна дац. СубхьаналлахӀ. Царех дена Ибн Таймийяс мара ширк да аьнна дац. ВаллахӀи, харцо ма я из. ШоллагӀа дена, а хьарам да аьнна аьлча ший АллахӀ воацачунга кхайкар аьнна аьлча. Хьал хьарам да аьнна аьлча ший ширк вахьа дувцаш вац. Хьа кхайкаш йоах цхьанне дена, хьарам да аьнна аьлча ший из йоах. Хьарам да аьнна аьлча яц из йоах цо. ТӀаккха из харц хилар а, шозза, кхозза цига из вопрос хьоаяьча метте, из белгал ма даьларий. ТӀаккха уж хӀамаш чӀоагӀа важный хӀамаш да уж. ДӀахо цига вай доаладаь долаш дола масалах къамаьлаш дувц нах. Кхерага кхайкар ширк дий аьнна хаьттар вай чу. Из кхера ба бувцаш дена, укх бӀарчча чу кӀира. Ӏочу мел ваьннача метте, Ӏочуоттабеш ба из. ТӀа мел хьежача метте. Из кхерага дехар ширк, аз оттадаь долаш дола хаттар малагӀа дар вайча. Йовзаш ма йий из видео хьаоттача, хьаькъале волаш вола саг, кхетий. Из хаттар кхы меттел кӀалтӀадоах нах. Из цига дӀаденна долаш дола хаттари, цига хьаденна долаш дола жоп оправдать де гӀерташ, валлахӀи, укх бӀарчча кӀира цу тувлабеннача наха, цхьаболча наха ара ца доаккхаш хӀама да дац. Эггара хьалха аз дӀахаьтта долаш дола хаттар искажать ду. Аз хаьтта дац, кхера Дала пурам лой цу кхерагара пайда бала йиш я аьнна хаьтта дац аз. Са хаттар хьаоттае ладувгӀал дикка. Аз хаьттад, кхерагара деха йиш йий аьнна. Из кхерагара дийхача хьалха, кхера бий, Даьла пурам цо хӀама лургда цо аьнна, кхерагара дийхача хьалха. Ва кхера да сона ер аьнна аьлча, ширк хургдий цо аьнна аьлча, хургдац аьнна аьннад хьа. Хаттар иштта да, жоп иштта да. Вай яхад цу кхерагара дена, Дала пурам делча цох дена пайда баргбий. Из хаттар исказить даь, цул тӀехьа ваха дийша нах баха Ӏочуоттаеш, хӀанз аз Ӏодешаш шоана дословно, цар яздеш дола хӀама. Сел хьарзаваьнна, сел тувлавенна, сел харцваьнна, сел оапаш бувцаш хила йиш йий вай дийша саг, субхьаналлахӀ. А царех саго язъю, массайтане язъю ер. Все, кто шутили, йоах, над примером с камнем, йоах, и ответом хьанехка, внимательно, йоах, ладувгӀаш хӀанз, йоах. Настоятельно советую, йоах, обновить шахаду. Шахадат кердадаккхалаш шоай, йоах цо. Керастал даьд оаш. С сожалением о содеянном, йоах. Так как сомнение в атрибутах Аллаха сила и могущество, йоах, является куфром, йоах. Керастал да оаш даьр, йоах цо. Аллах над каждой вещью властен. Хьалха кӀалтӀа мишта даьккхад къамаьл. Вай хаьтта хаттар дац цу кхера, Дала пурам делча, цу кхера фу де йиш я яхаш дола хаттар мичад вай хаттар. Вай дӀахоатташ дола хаттар ма дий, хьалха. Цу кхерагара хӀама дехар ширк дий яхаш дола хаттар ма дий вай хаттар. Цу кхерагара цо дийхача пайда, зе АллахӀагара да аьнна, кхерагара цо хӀама хьадийхача, кхерий кара хӀама дий валла? Дац. Ширк хургдий цох аьнна, да вай оттадаь долаш дола хаттар. Цул бӀеха да цу наха доаржадеш латташ долаш дола хӀама. ВаллахӀи, е дувца лаьрхӀа ма вар со, е дувца чам болаш ма вар со, е ха йоае лаьрхӀа ма вар со хӀама. ХӀаьта сел дукха нах ер хьатӀадувцаш, сел дукха нах дийна тувлабаь, цу кхера тӀа, хӀанз из кхерар, цу кхерий га даккха гӀерташ, цу наха ца деш хӀама да дац. Ай, бутт из кхера ший болча бутт. Кхера бутт ший болча, шоашка хьажа, шоай Ӏакъидатага хьажа, нахага шоай дӀаала декхар долаш дола хӀамага хьажа. Цунга хьажа. Из кхера бита-бита ший болча. Хьал цхьаькха да. Цхьаькха ваха Ӏочуоттадеш Элчан хьадис, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, субхьаналлахӀ. Из хӀама, из кхерагара дийхача, ширк хургдац яхаш долаш дола хӀама, Из оправдать дар духьа, Даьла Элчана тӀа харцо тӀакхувлаш. Цудухьа метте Элчан хьадис доаладар, Элчана тӀа харцо тӀакхувлар да, صلى الله عليه وسلم. Элчано аьннад: لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون اليهود, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Къематди хьаоттаргдац шоана, бусалба наха жугтий боабеллалца, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. فيقتلهم المسلمون, йоах Пайхамаро. Бусалба наха уж боабергба, йоах, да тӀом ба цига бувцар, жугташта бусалба наха юкъе хургболаш боа. حتى يختبئ اليهودي من وراء الحجر أو الشجر, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хийла дена жугти кхера тӀехьашка лачкъаргва, е гаьна тӀехьашка лачкъаргва, йоах. فيقول الحجر أو الشجر, йоах Пайхамаро. Гаьна яле а, кхера бале а цо фу яхаргда хой хьона, йоах. Жугти ва хьона сона тӀехьашка валар, аргда, йоах, кхеро. Гаьно аргда, йоах. Хьо дӀаве ер, аьнна, аргда, йоах. ХӀанз ер хьадис кхерагара деха йиш я, е кхерагара деха чирк хилац аьнна, валлахӀи, довргдий ер хьадис? Ай, Дала из кхера хьайистхулийтаргба, гаьна хьайистхулийтаргья яхари, ну, цу кхерагара дехача ширк хилац яхари разный къамаьл деций из? СубхьаналлахӀ, иззал чӀоагӀа дий хьона, туван хила йиш я ва дийша саг. Иззал чӀоагӀа Элчан харцо тӀакхувлаш хила йиш я ва бусалба саг, валлахӀи, дийша веце. Иззал чӀоагӀа ираз дайнад вай тахан. ХӀана аьлча наьха Ӏилмаш доацандаь, нах Ӏехабе атта доландаь, наха иштта леладеш цхьа хӀамаш да-кх ераш. Иштта язду хӀамаш. Из бахьанца хаттара жоп да, ер жаждаш дагӀар шуга яхаш. ХӀанз шуга да са хаттар. Нагахьа санна зе пайда АллахӀагара ба аьнна дог тийша волаш, кхерагара саго хӀама дийхача, ва кхера, ер да сона, ва кхера, орцагӀа бовла аьнна цо аьлча, ширк хургдий цунна яхаш дола хаттар да вай эттар. Вайга хьаденна долаш дола жоп, ширк цох хургдац яхаш долаш дола жоп да. Из бахьан долаш из да дийха къамаьл. Цу тӀехьа аз из хаттар оттар бахьан малагӀа дар? ХӀана аьлча сайна ховндаь, цу наьха Ӏакъидат сайна ховндаь, из белгалдаккха. ХӀана аьлча кхерагара дийхача ширк ца хеташ вола саг, овлияшкара дийхача мича хетаргда цунна ва ширк? Овлияшкара дийхача, пайхамарагара дийхача ширк мича хетаргда цунна, кхыметтел кхерагара дийхар ширк ца хеташ вола сага. ВаллахӀи, Дала оттаяь йоацача правилашца цхьана. Из бахьанца из хӀама кега ма де, ва бусалба нах, кега лургдац шоана. ХӀана аьлча бакъдар дӀаоалаш дийша нах укх мехка мел болча хана, царна са чу мел доалача хана, шуга хӀама кега дайтаргдац, хӀана аьлча важиб да цу дийшача наха тӀехьа бакъдолаш дола хӀама бусалба наха белгалдаккхар. Цу тӀехьа дий хьона къамаьлаш хьаду дукха нах, харц къамаьлаш. ХӀанз а этта имам ва яхаш саг латт. Тахан дувца эхь долаш хӀама дар ер дам. ХӀаьта дий хьона сел чӀоагӀа наха из доаржаденнадаь, наха цох дукха фитнат хиннадаь, наха боккха цох бохам хиннадаь, цатоам хиннадаь, хьоахадеш да-кх из. Из цо къамаьл деча метте дискусси ют цо. Хьанехк даь дискуссех чӀоагӀа из дар, хьанехк доккха хӀама дар яхаш. Дискусси оценивать деш латташ вола саг, сона эггара новкъа дар фуд хьона аьлча, из дискусси оценивать деш латташ вола саг, да, «Основы религии» яхаш, дина бохамаш яхаш цхьа книжка дий вайна, ишколе бераш дешаш. Цхьа цӀи долаш, седьмой класс книжка да из. Дина бохамаш. Цу тӀара хьехам беш латташ саг ва. Цу тайпа саго мишта дискусси оценивать? Цунна из хьакхетаде, хьаькъал тода мичад цу мо волча сага? Цо дувцар фуд ховргда мичад цунна? Е из оза, е из диста, цига бакъвар малув, харцвар малув, мишта къоасталургда цунна, дина бохамаш яхаш долаш дола, берашта хьехаш дола книжка тӀара хьехам беш латташ вола сага. ШоллагӀа, из-м сел боккха болх бар, сагот болх бар. Цул чӀоагӀа да. Наха минбар дӀа а этта латташ вола саго оакхал мишта ду, е царна соакъал мишта ду цо, е нах провоцировать мишта бу цо. Хьанехк даь оза хутбат деш латта вола саг кхоана гранаташ ге а йоаккхаш, кора ма воагӀий оза, йоах цо. СубхьаналлахӀ, цул сий доацаш къамаьл хургдац, цул эсала къамаьл хургдац. ВаллахӀи, биллахӀи, Ахьмад къонахчун из къамаьл де. Ай, цу кӀалбагӀа нахага ях аз-м. Ва валлахӀи, биллахӀи, шох цу къамаьл деча сага шох нах хийттача, е шоаш лерхӀам хилча, хьехам беш шоана латташ вола саг из къамаьл деш латтаргма вацар. Ай, соакъал ма да из дий хьона, ай, вайнаьха гӀулакх а, вайнаьха сий а, эггара чӀоагӀа хетаргья сага сий дов, кхы чӀоагӀа къамаьл хургдац. Мишта ду дийшача наха из къамаьл, мишта ду? ХӀанзалца укх 30 шера мел дийца долаш дола хӀама шоашта дӀачӀоагӀдеш из. Из-м Дала хьадувцийташ да из-м. Цар хьаькъалаш дӀатулдей. ХӀана аьлча шоай болча беса гуш баха уж нах. ХӀана аьлча ирча къамаьл да из, бӀеха къамаьл да из чӀоагӀа. Наводка я из, кхетий хьо, Ӏа еш наха. Из бахьанца из бӀеха къамаьл да. Тхо цхьаккха дийна отношени йоацаш долаш дола хӀамаш тхона хьатӀатетташ. Дискуссия дӀадахадий тхо хьадийхача? ДӀадахад. Тхоаш хьадехара дӀадахад, да. Дискусси яьй. Дискусси яь яьнначул тӀехьагӀа тӀехьа деш долаш дола къамаьл сенна дувцаш да? Уж хьанехкаш ба, ма нехкаш ба яхаш. Сенна дувцаш да уж? Да хӀана аьлча, кхы ала хӀама доацандаь, кхы дувца хӀама доацандаь, харцо ювцаш из, харцо ювцаш. БӀеха хӀама да из чӀоагӀа, ирча хӀама да из. ТӀаккха дийна къамаьлаш, валлахӀи, дукхагӀа хӀама кегалуш, дукхагӀа хӀама кегадеш хьадеш долаш дола къамаьлаш, видеош йоахаш, малца тохаш бола нах, вӀалла бӀаргабайна бола нах камерашта хьажа Ӏохувшаш. Дийшача наьха къамаьлаш деш, цу хьанех даь, хий малча Ӏа, хи во, хьогал дӀайоаккх Ӏа алар керастал да йоах. Маькх Ӏа езача, маькхо дийна моцал дӀайоаккх яхаш, къамаьл дар керастал да йоах. Молха Ӏа менначул тӀехьагӀа, укх молхо дарба дар сона, укх молхо корта соцабар са, аьнна алар керастал да яхаш. Кегаденна Ӏовдал къамаьл дувцаш. Ай, тӀаккха керастал дехкараш, уж къамаьлаш дераш ма хулий укх мехка керастал дехкараш. Хий во, хьогал дӀайоаккх. Маькхо моцал дӀайоаккх. Молхо лазар дӀадоаккх. Лакха волча Дала цунна Ӏочубеллача низаца. ЧӀоагӀа йоккха тема я из. Цу наьха хьаькъалаш кхетадеш тема яц из, Ӏакъидат вопрос я из. هل خلق الله الأشياء وقدر فيها الطبائع والقوة яхаш хаттар да Ӏакъидага. Лакха волча Дала халкъ хьакхелладий, из хьакхоллача хана лакха волча Дала ший хӀама, хӀара хьакхоллача хӀама низ чубеллабий цо? Ший-ший къаьст-къаьста дийна цхьа куц чуделладий цунна яхаш хаттар да. Ӏакъидат хаттар да из. Дуккха Ӏаламнаха дӀа а хьа а къамаьл даь. АшӀариташа йоах, из дац йоах, хӀана аьлча из бахьан да йоах. Из бахьан мара дац йоах, Дала низ бенна бац йоах, маькха моцал дӀаяккха низ бенна бац йоах. Хьогал дӀаяккха хина низ бенна бац йоах. Доккха хаттар да из. Хьал уж хаттараш, валлахӀи, наха кхетадеш доацаш дола хаттараш хьаюкъе доагӀаш шоаш наха юкъе. Цул тӀехьагӀа хьо из белгалдаха велча, тӀаккха хьо хул бехке, наха ца кхетадеш дола хӀамаш дувц цар, наха ца эшаш дола хӀамаш дувц цар. Дувц хӀана аьлча, оаш хьаюкъе доагӀандаь уж, нах оаш тувлабеннадаь. Из бахьанца нийса долаш дола Ӏакъидат фуд, ва бусалба нах? Лакха волча Дала хинна низ беннаб, низ беннаб хинна Дала. Цар из керастал да йоах из алар иштта. ТӀаккха керастал тӀадехкараш уж хилац. ШоллагӀа, маькха Дала низ беннаб моцал дӀаяккха. Хьаькъале волаш вола сага кхетаде атта да из чӀоагӀа. Масала, хорошо. Хьай маца вайнача метте хьалъяа хӀама йоацаш висача, кхерий хӀана да цӀа тӀаккха? Моцал дӀаяккха. ЖагӀа бу яа вал, жагӀа бе бия маца волча. Е гӀум яй яа маца волча. ХӀана яц аз? ХӀана аьлча хов хьона цо хьай моцал дӀайоаккхаргйоацилга. Хов хьона из. ТӀаккха ирча къамаьл да из, хьаькъал доацаш къамаьл да из, валлахӀи, хьаькъало хьалоацаш къамаьл дац. Лакха волча Дала ший-ший хӀама бахьан деннад, хина ший свойство еннай, маькха ший свойство еннай, кхера ший свойство еннай. Из бахьанца из хӀама кегаде йиш яц бусалба наха тӀа. ТӀаккха из керастал да яхаш, из керастал, из да йоах ширкал. Укх даьллалца мел долаш дола хӀама ширкал да ала лаьрхӀа ба кхераш, ширк долаш дола хӀама ширк да ца ала. ДӀахо мел долчох ширк да аьнна ала. Из бух болаш хӀама дац, дийха къамаьл да из, харц Ӏакъидат да из, бӀеха Ӏакъидат да из чӀоагӀа. ТӀаккха уж нах, кегий нах Ӏоховшабеш, валлахӀи, ца ховш, хӀама ца ховш болаш бола нах, цхьаькха вагӀа дийна хьанехк даь салафаш, даь долаш дола таъвил, тафвид даьд имам ТӀабарис яхаш, кегар бувцаш. А дӀаяха цу наьхераш, камераш дӀаяха. ВаллахӀи, камера юхе Ӏоховшабе йиш йолаш нах бац оаш Ӏоховшабераш. Кегаденна къамаьл да цар дувцар. ДӀаяха царгара уж камераш, дӀаяха. Малаш ца ховш, валлахӀи, фу дувц ца ховш, шоаш къамаьл хьадувцаш хьо ладувгӀа велча дийна, дӀаладувгӀац цар, сов чӀоагӀа цар кегаденна къамаьл дувцаш. Вай-м разобрать дергда цар къамаьлаш тӀехьа, иншааллахӀ, вай ха йолча хана, хӀаране ювцаш йола харцо вай разбирать дергья, иншааллахӀ, вай низ ма кхоачча, вай тохкаргда из, тохкам ба цо наха из харцо белгалдоаккхаргда, хӀана аьлча декхар доландаь из вай. Цу тӀа дийна, со ваьхлой а, е хӀама ца хьоадаш далац, хӀана аьлча укх бӀарчча кӀира дукха дийна, кегадаь хӀамаш деш, дуккхача наха хетта-хетташ, дуккхача наха хьатӀатувсаш, фуд-малад яхаш, жоп да яхаш, хаттараш деш. Цхьаькха а дар аз, цхьацца дийна, балха тӀа болаш нахага а дар аз. Укх мехка тахан маьждиг бахьанцеи, даӀват бахьанцеи дукха дийна халонаш я латташ. Дукха тийшабелхаш да нах леладеш. Яхь йолаш вола саг, ший къаман яхь йолаш вола саг, ший къамаца бала болаш вола саг, моллагӀа балха тӀа хьо вале а, моллагӀа дийна метте хьо нийсвенна вале а, мел хьона гонахьа новкъостий бале а, Бусалба наха бусалба ди бахьанца бала беча метте, бусалба наха бусалба ди бахьанца цхьаккха цар даь хӀама доацаш, е террористаш бац хьона уж, е экстремисташ бац хьона уж, е царгара дежа цхьаккха дийна хӀама дац хьона. Царна бала бе духьал футтаре бахьан долаш, укх мехка тахан дукха дийна хӀамаш хьакхестаду наха, цхьаболча наха, шоай моастагӀал бахьан долаш. ТӀаккха шоай долча метте кӀеззига яхь сомаяьле, Даьла духьа сомаяьле, уж хӀамаш леладеш болаш бола нах дӀасовцабе уж. Доккха фитнат да шоана цар укх мехка тӀадахьаш латтар тахан. Доккха фитнат хӀанз дӀадоладеш мара ер деце, шоана чӀоагӀа незаметно хет ер. Ну, укхаза латташ долаш тхона дика хов ер, ер мичахьа кхача гӀерташ да, ер мишта додаш латт дика хов тхона. ЧӀоагӀа дийна Даьла духьа е доккха яхаш дӀа ма яхадий шо, дехьа-сехьа хьал а Ӏов дийна, чӀоагӀа дийна Даьла духьа дагӀад тхо, бусалба наха накъавала долх тхо яхаш дӀачуухаш дийна, дуккха къамаьл ма даьдий вай. ДӀасовцабе уж нах, шоай влияние йолча метте дӀаала цу нахага: ма де зулам, ма де, дийшача наха зулам ма де, ма е харцо аьле дӀаала царга, маьждигашта дийна кӀийлен ма даха, маьждигашта тийша болх ма бе, оаш язъеш йолаш йола эсала кхалмаӀа йоацаш йола статьяш йитта, оаш язъеш долаш дола, бӀеха мел долаш дола хӀамаш, ӀотӀадехкаш долаш дола хӀамаш, террористаш ба уж яхаш, ӀотӀадехкаш латташ долаш дола хӀамаш дитта аьнна дӀаала цу нахага. Даьла наӀалт хилда, Даьла наӀалт хилда уж хӀамаш яздайташ вагӀачунна. Лакха волча АллахӀа наӀалтах ма хадалда уж хӀамаш Ӏояздеш, цох раьза волаш вагӀачунна. Даьла наӀалт хилда из хӀама раьза мел волчунна. Цар ца яздеш хӀама дац цу чу. Эсала болх ба из чӀоагӀа. Хьай дов дале, хьай юхьал да этте, ер да са, хьанех хьоца дов да са аьнна ала деза къонах волаш вола саго. МоллагӀа дарже хьо вале а. ТӀаккха из эсала хӀама да. Цудухьа дуӀа дергда-кх оаха шоана, кхы дӀа хӀама дац тха шоана духьал. ДуӀа дергда-кх оаха хӀара пӀаьраска дийнахьа, хӀара дийнахьа тхоайна Дала аьттув хьабеча метте, сел чӀоагӀа тхона кӀийлен даш, тхо мара кхы бӀаргагуш хӀама доацаш, шун моастагӀал де, шун нийса де хӀамаш дукха дар укх мехка. ХӀаьта тхо мара шоана бӀаргагуш хӀама дац. ТӀаккха дийна шоана дуӀа ца деш далац тхо. Иштта бусалба наха амин оалаш, дуӀа дергда-кх оаха шоана. Лакха волча АллахӀа бусалба наха духьал камаьхал ма йоаккхалда шун. Лакха волча АллахӀа, лакха волча АллахӀа бусалба наха оаш еш йола мекарло, оаш еш йола кӀийле лакха волча АллахӀа маьхал ма йоаккхалда шун, лакха волча АллахӀа шоай дегӀамашта йохийталда шоана. Из аргда вай, лакха волча Дала бусалба нах маьрша буталба. Цар зуламах а, цар харцонах а, цар тӀакхувш йола харцонах лакха волча Дала бусалба нах маьрша буталба. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.